Historia wynikła z inspiracji festiwalami studenckimi studentów szkół artystycznych, które odbywały się w Nowej Rudzie na początku lat 70. Już wiele lat temu z dyrektorem Ośrodka Kultury myśleliśmy, za namową zresztą wielu mieszkańców, którzy pamiętają tamte festiwale, zaczęliśmy myśleć o takiej imprezie. I pojawiła się ta właściwa osoba, czyli Jarek Augiewicz, który jest głównym twórcą, można powiedzieć, tego programu, ściąga artystów, buduje cały harmonogram przygotowań do zorganizowania tego festiwalu. I od 5 lat właśnie z udziałem Jarka Augiewicza i jego zespołu Bieguni, czyli noworudzkiego zespołu Bieguni, realizujemy ten festiwal. W tym roku po raz pierwszy, chyba największy, 5. może taki mały pierwszy jubileusz. Impreza, która trwa 5 dni i porusza wszystkie dziedziny sztuki, kultury, musiała być przygotowywana z półrocznym wyprzedzeniem. Selekcja, które grupy teatralne, które uczelnie artystyczne przyjadą, jakiego wykonawcę dobrać w odpowiednim czasie do dnia, żeby było dobrze. To jest pół roku dosyć ciężkiej pracy. Wielu osób, Ośrodka Kultury w Nowej Rudzie, Miejskiej Biblioteki, Jarka Augiewicza, który wymyślił to wszystko w swojej głowie, odgrzebał stare dokumenty archiwalne dotyczące 70. lat i tych festiwali, które miały miejsce w tamtym czasie. Każdy dzień miał swój smaczek. Był dzień, który był poświęcony teatrowi, był dzień, który był poświęcony filmowi. W tym momencie mieliśmy na przykład w roli głównej pana Mariana Opanie. Był dzień, gdzie chcieliśmy pokazać wszystkie muzyki świata, w związku z tym i górale na scenie, i klezmersi, i zespoły irlandzkie. I oczywiście niedzielny finał z Piotrem Roguckim, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Taką perełką kulturalną w tym roku działalności były Mosty Wrocławskie, czyli preludium do Europejskiej Stolicy Kultury 2016. Ogłoszony konkurs 26 mostów, gdzie złożyliśmy wniosek jako Miejski Ośrodek Kultury i Stowarzyszenie Zespołu Pieśni i Tańca i pomysł zbudowania przedstawienia na barce i wypuszczenia tego przedstawienia pod mostem Osobowickim okazał się strzałem w dziesiątkę. Dzięki temu projektowi Zespół Pieśni i Tańca, Orkiestra Górnicza i cała kultura noworudzka została pokazana na całym Dolnym Śląsku w Polsce i zapewne być może usłyszy o niej cały świat, który przyjedzie tutaj za rok.